Сир түннүктэрэ улуу оҕонньотторбут көмүскэстээх санаалаах күн утаҕа улуу эдьиийдэрбит самаан сайын кэлбитинэн үрдүк айыыларбытыгар үҥэр-сүгэр күммүт кэллэ, онон аал уоту оттон айыыларга алгыс этэр кэммитин көҥүллээ. Самаан сайын кэлбитинэн өбүгэлэрбит үгэстэринэн үрдүк айыыларбытыгар үҥэн-сүктэн тураммыт көрдөһөрбүтүн көҥүллээ. Арыылаах алаадьыннан, саламааттаах алаадьыннан күндэлээтэхпит буоллун. Бука бары аһааҥ, сырҕааҥ, бэттэх көрүҥ, мичик гыныҥ. Күндү биир дойдулаахтарым, Саха сирин олохтоохторо! Кэбээйи улууһун дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Саха дьоно-сэргэтэ саҥа сылы көрсөр кэрэ-бэлиэ күнэ тиийэн кэллэ. Быйылгы ыһыах Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналар. Төрөөбүт дойдубут үүнэ-сайда, чэчирии турарын туһугар биир сомоҕо буолан түмсүөҕүҥ, бэриниилээхтик үлэлиэҕиҥ. Баҕарабын чэгиэн-чэбдик чөл туругу, дьиэ кэргэҥҥитигэр уйгу-быйаҥ олоҕу, айымньылаах үлэни, үөрэҕи. Сарсыҥҥыгыт саргылаах, кэлэр кэмҥит кэскиллээх буоллун. Аалай сардаҥалаах аламай күммүт анныгар кэскиллээхтик үөскээбит Кэбээйибит сирин уруу-аймах дьоммутугар үрүҥ тунах ыһыаҕынан уруй-айхал буолуохтун! Эллэй эбит алгыс тыла амалыйан уйгубутун уһаппытын, төннүбэт төлкөтүн үйэтитиҥ, уруй! Сиэри-туому тутуһан, алгыс түһэр сирин түпкэ буруоттан уһааран, арчылыыр үтүө түгэммит үрдүтүнэн, уруй! Айгыр баҕаҕа аарыгырдар, дэлэй ыһыаҕы тэнитэр, күүтүүлээх күндү күммүт, кэрэхсэбиллээх кэрэ кэммит, күлэн-үөрэн, күлүмнүү оонньоон дьэ кэллэ, дьэ үүннэ. Уруй! Уйгу ыһыаҕы олохтуур түөлбэ түһүлгэни төрүттэһиҥ, дорҕоонноох тойуктаах, кылыһахтаах ырыалаах төлкөһүттэргэ чугаһааҥ. Уруй! Ийэ сирбит чэлгийэн, илгэ быйаҥ элбээтэ, чэлгиэн маҥан түһүлгэ мустан тураммыт, күөхтүүр сайын кэлбитин уруйдааммыт туойуоҕун. Уруй! Өбүгэлэрбит үтүө үгэстэринэн алгыс тыллаах ытык ыһыах аар-саарга тиийэр сурахтаах буоллун. Уруй! Ыһыах саха омук үйэлэргэ илдьэ кэлбит улуу түһүлгэтэ, өлбөт-сүппэт үтүө үгэһэ буоларын умнумуохха доҕоттоор! Уруй! Чуор ырыаһыт ыллаан, дорҕоон олоҥхоһут олоҥхолоон, үөрүү-көтүү үксүү турдун, уруй! Сахам дьоно, бу саргылаах кэмҥэ ыллаан-туойан, оонньоон-көрүлээн, бэйэ-бэйэни хардарыта уруйдаһыахайыҥ! Уруй! Саргылаах самаан сайын салалыннаҕа буоллун, уйгулаах унаар сайын олохтонноҕо буоллун! Уруй, уруй, уруй! Самаан сайыны айхаллыыр, Улуу Кыайыы 75 сылын уруйдуур бүгүн соргулаах ыһыах ытык күнүнэн уруй! Токчиирилдэм-челен Дабдукан Надаммер тунган анганижин Хэбдьэк эринээк инэҥижин эскен!